International Eagle Kids School realiza serimónia graduasaun ba estudante hamutuk 600. International Eagle Kids School ofisialmente hala'o serimónia graduasaun ba estudante pré-eskolár hamutuk 106, tinan akadémiku 2025, ho tema Fini Sira husi Futuru ne'ebé Nabilan Liu. Serimónia graduasaun ne'e hala'o iha salaun Oka, sábadu semana ne'e. Prezidente Fundasaun Eagle Kids School informa, inisiativa loke eskola internasionál ne'e hodi prepara oan sira-nia futuru, tanba estudante sira mak jerasaun kontinuadór ba nasaun Timor-Leste. Ita kuandu hahú foufoun ne'e problema sempre iha, problema barak, maibé ita fiar ita-nia an katak ita nu'udar timoroan, ita-nia rai ki'ikoan, i ita mós agora halo parte ba CPLP, foin daudauk ita tama tan ASEAN, ne'e duni ita tenke prepara ita-nia oan sira ba futuru mai. Rai ki'ikoan hanesan Timor ne'e, ne'e presiza ita investe rekursu umanu. Rekursu umanu ne'e, ne'e importante para ita atu transforma ita-nia nasaun ne'e atu ba oin, ka atu ba kotuk, ba karuk, ka ba loos, rekursu umanu mak sei determina. Tanba ida-ne'e mak motiva ha'u, ha'u fokus liu para atu prepara ita-nia oan sira iha área de edukasaun, hodi nune'e bele garante futuru ba nasaun i futuru ba sira nu'udar timoroan rasik. Reprezentante inan-aman apresia ba manorin-na'in sira, tanba sira mak sai hanesan inan-aman segundu, hodi motiva no eduka sira-nia oan durante prosesu aprendizajen. Keta haluha, imi-nia manorin sira mak sai hanesan erói, sai hanesan inan-aman segundu. Atu dehan de'it ba ita na'in-hira inan-aman reprezenta iha ne'e, ki'ikoan sira mai ho karakterístika ne'ebé ke la hanesan. Balun moe, balun tanis, balun ke nakar-teen, balun ke matenek ne'ebé naturál. Maibé ho sira-nia pasiénsia, bele halibur ita-nia oan ohin sira, ohin loron ita bele haree rezultadu hamutuk ita iha fatin ida-ne'e. Agora, dalan foun mak loke. Primária ida-ne'e atu lori ita-boot sira ba mundu foun ne'ebé boot liu. Ho siénsia, istória, matemátika. Buka nafatin atu aprende. Keta ta'uk atu husu. Keta moe. Keta ta'uk atu aprende buat sira ne'ebé mak ita-boot sira bele. Importante liu mak atu hatene hamriik hikas fila fali. It is given to me. Before I want to present my poem, but I don't forget to say my respect to teacher, parents, and everyone. Good morning, everyone. Today, I am very excited to relate my poem to all of you. Let's go to school. One, two, three. Learning and play, so happy me. Sing and laugh, come with me. Let's go to school. One, two, three. Thank you, let the fun at the school. Thank you, everyone. Entretantu, serimónia graduasaun ne'e, estudante sira hatudu dansa kultura modernu, poezia no aprezenta múzika.